Heldur að gera persónlega og taka mynd? Ekki persónlega, já, taka mynd. Spegill á þig. Ok, exitcheck.com. Heldur, mér langar að fara að veiða. Já, mér líka. Losi, hann svona 15 með... Ég ekki... Blaskjör! Bjór, maður! Það bjóri minn! Flúsi Blaskjör. Flúsi Blaskjör. Segðu þau eitthvað fyndið í videokamerina. Ertu með að skífa hann? Hvernig að vísa hann? Sá ég undir svindinni, sjónkvöringu staka, kláði var í kvindinni, og hlóði hulta raka. Og það gaf mig. Hefur þú veist.